Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ абоны программӕйы. Стыр бузныг сын, гайтма ахӕм кад скодтой абоны бон адет фондз хӕстонӕн. Ирыстон кӕддӕриддӕр хъӕзныг уыди йӕ хъайтартӕй, абон Джызӕлы ног уӕнгӕн сӕ иуӕн радтой Адеты ӕфсымӕрты ном. Адеты мыггаг ацы цаумӕ рагӕй хъӕумӕ кастысты. 152 кӕрты ӕмӕ 39 ӕхсӕнадон фӕзуатмӕ ацы аз базылдысты Цӕгат Ирыстоны. Куыстытӕ баххӕст кӕнын бантыст программӕ «Комфортная городская среда»-йы фӕлгӕты. Дыууӕ фыццӕгӕм азмӕ базилинаг объекты хыгъд ныридӕгӕн арӕзт у. Ног аз армукъайы дуӕрттӕ байгом кодтой Ӕрыдоны цӕрджытӕн алкӕй бон дзы ссарын бӕрӕгбоны фӕлыст ӕмӕ бынӕттон кондад. Ныртӕккӕ уал дзы сифтонг кодтой 15 цатыры. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзысты. Ӕрвылбоны бӕрӕггӕнӕнтӕ коронавирусӕй рынчынты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сыл бафтыдысты ӕртӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 10 177. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1330 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 680, ковидимӕ 227-ӕй реанимацийы ххуыс хъӕуы 58 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕхсӕрдӕсӕй. Республикӕйы клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 575 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 139-мӕ, реанимацийы хайады ис 61 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц дыууын фарастӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 30 сывӕллоны, 16 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг дыууын сабимӕ ӕмӕ 14 хистӕрмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, фӕстаг суткӕйы ӕмгъуыдмӕ коронавирусӕй амард ноджы иу адӕймаг. Афтӕмӕй низы аххосӕй амард 62 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны суткӕйы ӕмгъуыдмӕ коронавирус рабӕрӕг ноджы 39 адӕймагмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Гаглойты Аннӕ. Амбулаторийы хи дзӕбӕх кӕнынц 927 адӕймаджы. Гаглойты Аннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг суткӕйы медицинон цӕстдардӕй систой стай адӕймаджы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ пандемийӕйы рӕстӕг низӕй сдзӕбӕх сты 1035 адӕймаджы. Уӕрӕсейаг туристтӕн гӕнӕн ис ӕмӕ кӕцыдӕр бӕстӕты арӕнтӕ ӕхгӕд ӕрцӕуой 2000 фыццӕгӕм азы сентябры онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Арӕнтӕ фидӕн азмӕ фӕззӕгмӕ фылдӕр ӕхгӕд уыдзысты европӕйаг бӕстӕты. Туристон индустрийӕйы Уӕрӕсейаг Цӕдисы президент Андрей Игнатьев куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕрӕсейаг туристтимӕ чи куыста, уыцы туристон оператортӕн клиенттӕ нӕ разынд. Фӕсарӕйнаг туристты 95-97 проценты сӕфт ӕрцыдысты. Уый баст у коронавирусы низ кӕй апарахат, уыимӕ. Уӕрӕсейы арӕнтӕ сӕхгӕдта дыууын ӕвдӕм мартъийы фӕстӕмӕ. Авиабастдзинад сног сентябры. Абон бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыры ном. Хуссар ӕфсӕддон зылды дӕлхайӕдты цӕуынц кадджын мадзӕлттӕ. Архайдзысты дзы хӕстон цауты ветерантӕ, гӕрзифтонг тыхты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты минӕвӕрттӕ. Советон Цӕдисы рӕстӕг ахӕм кадджын ном дӕттыны хъӕппӕрис снысан кодтой 1934 азы. Схорзӕхджын дзы кодтой 11 000 адӕймагӕй фылдӕры. Уыдонӕй 79 адӕймаджы сты Ирыстонӕй. 12 цӕгатирыстойнагӕн саккаг кодтой Намысы ордены хӕст кавалерты ном. Уый фӕстӕ сфидар кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры хорзӕх. Уымӕй не мзӕххонтӕй снысан кодтой 15 адӕймаджы. Кадджын бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты Мидхъуыддӕгты министрады музейы дӕр. Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты нӕмттӕ мысынц алы аз дӕр. Ацы бон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фӕаразынц лӕгдзинады уроктӕ ӕмӕ ветерантимӕ фембӕлдтытӕ. Ахӕм мадзал ацыд Архонская станицӕйы скъолайы. Ахуырдзаутимӕ фембӕлдысты Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Сабитӕн радзырдтой Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуджыты хъӕбатырдзинад ӕмӕ куырыхон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты, стӕй сывӕллӕттӕ акодтой. зарӕг Служить России, зӕгъгӕ. Мадзалы архайджытӕ ӕрымысыдысты Уӕрӕсейы хъӕбатыр пъӕлицӕйы лейтенант Джыбылаты Зауыры рухс ном. Уый 2002 азы йӕ хъӕбатырдзинад равдыста террористӕн иунӕгӕй ныхкъуырд ратгӕйӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕ сӕргъы сӕ хицау Моурауты Таймураз, афтӕмӕй бабӕрӕг кодтой Джыбылаты Зауыры цыртдзӕвӕн, йӕ ингӕнмӕ йын дидинджытӕ ӕрбахастой ӕмӕ йын кад скодтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Цӕгат Ирыстон кӕддӕриддӕр хъӕзныг уыд йӕ хъайтартӕй, ӕрмӕст Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ нӕ республикӕйы ацыди 99 адӕймаджы. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл чи тох кодта, уыцы хъайтарты рухс ном хъахъхъӕнын ирон адӕм сӕ хӕсыл нымайынц. Ирыстоны бирӕ уӕнгты нӕмттӕ баст сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кадимӕ. Уӕлахизыл чи тох кодта, уыдоны номӕй схуыдтой Джызӕлы уынгтӕй иу. Джызӕлы цӕрджытӕ Адеты фондз ӕфсымӕры – Салам, Барис, Владимир, Константин ӕмӕ Таймураз. Уыдонӕй цыппар сӕ цард радтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй ӕрыздӕхт ӕрмӕст Владимир. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл чи тох кодта, уыцы хъайтарты рухс ном хъахъхъӕныны ирон адӕм сӕ хӕсыл нымайынц. Уымӕ гӕсгӕ Адеты мыггагӕн ӕхсызгон у, сӕ ӕфсымӕртӕн сын ахӕм хуызы кад кӕй кӕнынц, уый. Цы фондз ӕфсымӕры хӕсты быдыр дзы цыппарӕй хуысгӕй чи баззад, уыцы фондз ӕфсымӕрӕн кад кӕнынц, ӕгъдау кӕнынц, сӕ ном сын рох кӕнын нӕ уадзынц. Сӕ номыл сын уынджы ном радтой. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн мыггагӕй дӕр арфӕ кӕнӕм, стыр бузныг сын. Гайтма ахӕм кад скодтой абоны бон адет фондз хӕстонӕн. Ацы хъуыддаг ӕхсызгон у Джызӕлы цӕрджытӕн дӕр. Мадзалы архайдтой куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Фӕсивӕд хъайтарты рох кӕй нӕ кӕнынц, уымӕй хъӕуы хистӕртӕ бузныг сты, уӕдӕ ацы рӕсугъд хъуыддагмӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн аргъ кӕнынц. Байгоми мӕнӕ Барбашова полейы йӕ тӕккӕ фарсмӕ ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, Адеты номыл нын кӕй фӕзындис фондз ӕфсымӕры тыххӕй Иосы уынг, уый. Мӕ чи йыл бацархайдта, уыдонӕн та се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Уынгӕн Адеты ӕфсымӕрты ном раттыны фӕнд фӕзынд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайадмӕ проект Улица Героя-йы фӕлгӕты. Сӕ хъӕппӕрисимӕ сразы сты хъӕуы администрацийы цӕрджытӕ ӕмӕ Адеты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Мадзалмӕ саккаг кодтой горӕтгӕрон администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕрыгон армионтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг ӕрхъуыды кодта ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмон фронт ӕмӕ ног уынгтӕн, ног хӕдзӕрттӕн дӕттынц нӕмттӕ, хӕсты быдыры йӕхи чи равдыста хъӕбатырӕй, уыдоны нӕмттӕ. Уӕдӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕххуыс уыдзӕн, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ахуырдзаутӕ ӕнувыддӕр ахуыр кӕной, истори зоной, сӕ бинонты истори, сӕ адӕмы истори. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр архайдзысты проект Улицы Героевы, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы патриоттӕн кӕстӕр фӕлтӕр кад кӕной ӕмӕ сӕ ном цӕра ӕнустӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой хӕдтулгӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Полицийы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбадзырдта Мӕздӕджы районы Павлодольская станицӕйы цӕрӕг. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йын йӕ фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕ Volkswagen, зӕгъгӕ, адавтой, йӕхӕдӕг хӕдзары куы нӕ уыд, уӕд. Давды тыххӕй базыдта фӕстӕмӕ хӕдзармӕ куы сыздӕхт, уӕд. Знаггадгӕнӕг разынд Павлодольская станицӕйы дыууыназдзыд цӕрӕг. Раздӕр ма ахст чи уыд, ахӕм. Йӕ аххосыл басаст. Закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ хӕдтулгӕтӕ гомӕй цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр ма уадзой. Госавтоинспекция Московского района рекомендует владельцам транспортных средств не оставлять в машине ключи, не оставлять документы, не оставлять свои транспортные средства без присмотра. Когда оставляете машину, обращайте внимание, все ли окна в машине закрыты, все ли двери закрыты. Не провоцируйте правонарушителей для совершения преступления в отношении вас и против вашего имущества. 2002 азы Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кодтой 152 кӕрты ӕмӕ 39 ӕхсӕнадон фӕзуаты. Куыстытӕ баххӕст кӕнын бантыст программӕ «Комфортная городская среда»-йы фӕлгӕты. Программӕйы куысты хатдзӕгты тыххӕй журналисттӕн радзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады. Проекты руаджы Дзӕуджыхъӕуы снывыл кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг фӕз, Коцойы фырты номыл уынджы аллейӕ ӕмӕ парк Октябрьскӕйы. Доминдон цыппӕрӕм азмӕ хъуамӕ сцалцӕг кӕной 155 ӕхсӕнадон бынат ӕмӕ 632 кӕрты. Дыууӕ фыццӕгӕм азмӕ базилинаг объектты хыгъд ныридӕгӕн арӕзт у. Мы будем благоустраивать 42 общественные зоны и 72 дворовые территории. Это в городе Владикавказе мы будем благоустраивать совместно с городом, с администрацией города Владикавказа аллею, которая расположена на улице Титова. Это от заправки «Роснефть» до улицы Маркуса. Кроме того, будет благоустроена площадь фонтанов на улице Морских пехотинцев. Кроме того, будут продолжены работы в парке Победы, это в селении Чикала Иравского района. Программӕйыл бакусынӕн проектон гӕххӕттӕ домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт сты ӕви нӕ, уымӕ сӕ цӕст дарынц архитектурӕйы комитеты специалисттӕ. Ведомствойы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй раздӕримӕ абаргӕйӕ проектон гӕххӕтты хӕрзхъӕддзинад зынгӕ фӕхуыздӕр. В последнее время подход к решению данной проблемы становится более комплексным. Активнее администрация начинает привлекать уже профессионалов к выполнению данной задачи. Это очень приятно. И я надеюсь, уже в следующем году пространства наши станут намного интереснее. Федералон проект «Билет в будущее» Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой. Проект цы ӕвдай ӕхсӕз регионтӕ хӕст кӕнынц, уыдоны хсӕн ис нӕ республикӕ дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Архайынц ӕхсӕзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Нӕ республикӕйы дзы бацархайдтой 17 000 адӕймаджы. Радтой 24 000 профориентацион тесттӕй фылдӕр. Уӕлдай ӕнтыстджындӕр разындысты Дзӕуджыхъӕуы ӕвддӕсӕм, дыууын дыккӕгӕм, дыууын ӕстӕм, ӕртын ӕртыккӕгӕм, 45-ӕм скъолаты, Камбилеевкӕйы, Михайловскӕйы ӕмӕ Чермены хъӕуы ахуырдзаутӕ. Проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2008 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Ахӕссыд милуан скъоладзауӕй фылдӕрыл, нӕ бӕстӕйы 6000 горӕтӕй. Нӕ республикӕ проект архайы 2010 азӕй нырмӕ. Проект арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Нымӕцон платформӕйыл профориентацион иртӕстытӕ, практикӕ ӕмӕ ахуырадон амындтытӕ. Абон Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ацыд тымбыл стъол видеобастдзинады фӕрцы. Тегераны университет ӕмӕ Ираны Евразиаг иртасӕн институты минӕвӕрттӕ цӕгатирыстойнаг профессортимӕ ӕрныхас кодтой фидӕны наукон, гуманитарон ӕмӕ культурон ӕмгуыстадыл. Тымбыл стъолыл архайдта Цӕгат Ирыстоны университеты ректор Огъуаты Алан. Зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центр байгом 2014 азы. Ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц Тегераны университет Аламме Табатабаимӕ. Ираны студенттӕн вӕййы фадат сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты студенттӕн та Тегераны университеты. Уыимӕ ма студентты бон у лингвистон практикӕйы хуызы Иранмӕ ацӕуын. Предлагаются совместные проекты, да, совместные, может быть, грантовские какие-то проекты, исследовательские, ну, научные. Обсуждение перспектив сотрудничества в научной, гуманитарной, культурной сферах. Ӕрыдоны байгом кодтой ног азы армукъа, цӕрджытӕн дзы сӕ бон у ссарын бӕрӕгбоны фӕлыст ӕмӕ бынӕттон кондад. Ӕхсыр, цыхт, дыргътӕ, халсартӕ ам асламдӕр сты 10-15%. Хорз фадӕттӕ ис амалхъом адӕймӕгтӕн дӕр. Уый тыххӕй бӕрӕгбоны армукъайы бирӕты фӕнды бацархайын. Ӕрыдоны разамынд уый фӕдыл армукъайы фӕзуат фӕфылдӕр кӕндзӕн. Ныртӕккӕ уал дзы сифтонг кодтой 15 цатыры, хӕстӕгдӕр рӕстӕг дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзысты. 30 цатыры дзы байгом уыдзӕн. Армукъа кусдзӕн 15 январьмӕ. Мне бы хотелось, пользуясь случаем, поздравить всех жителей нашей республики с наступающим Новым годом, пожелать им здоровья, счастья. Вот в это неблагоприятное время, во время пандемии, вот всяких болезней, всяких неприятностей, хотелось бы, чтобы в старом году все это ушло, и что в новом году люди зажили, как бы им хотелось, как бы им по доброте желалось, и дай Бог, чтобы это все свершилось. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлд.